O lo o e faafogafoga mai le tautua masani lenei a le Samoa Famo, le 93.7, mai le laumua o Samoa i lona nofoaga tutotonu i Fugalei. This broadcast is brought to you by our partners, Apia Concrete Products, the foundation of Samoa, Bluebird Lumber and Hardware, building and beyond for you, Federal Pacific Finance, serving Samoa's financial needs, Inalani's Catering, catering for any special occasion. Taula, the brew of Samoa. Samoa Property and Realtors, for quality and excellence in real estate. Faatalofa atu i le faafogafoga mai a le tatou atunuu, le gata o Samoa, ae o le tatou atunuu o lo o mafai ona faatasi mai pea i nei faasalalauga o lo o tuusao atu, tuusao atu mai lona nofoaga tutotonu i Fugalei le laumua o Samoa, a le tautua a le Samoa Famo, ia ma lenei faaopoopoga o lavasiga o le aso. I lenei afiafi a faatalofa atu i le tamaitai tusitala o le Talamua Media, Lagi Kerisoma. Faatalofa atu Lagi. Ia malo soifua Herb. Ou te faatalofa atu foi i a tatou paaga o lo o mafai ona maua mai le tatou polokalame tuusao atu i Samoa nei, i o tatou paaga masani foi mai i Niu Sila, o Ausetalia, o le Malo tele o Amerika, o Iapani, ia o Singapore, ia o le Pasefika i Tahiti, o Hawaii, Tonga, ia o Amerika Samoa, o le atu Europa, ia o Belgium, ia aemaise foi i le vaega lea i Trinidad and Tobago, ia faapea foi ma nisi o lo o mafai ona latou maua mai lenei faasalalauga. Faatalofa atu ia te outou. Ia ua tulata i le siui o lenei vaiaso a o ua amata foi ona faaiuiu lenei masina latou. Ioe Herb, le te au tilotilo atu i fafo ua amata foi ona agai ia le aufaigaluega i le fale, ua asa malosi mai foi le la, o lenei lava tatou te i ai i le vaitaimi foi lele e fesuisuiai o le tau alii Herb, lea foi ua toe aasa mai le la, lea la uma le aso, ia, ae sao ai oe, ia ua tulata foi i le faaiuga o le masina, ia tatou agai atu foi lea i le faamanatuina o le tatou 54 tausaga o le Tutoatasi o Samoa i le vaiaso fou. Ioe, ia, o le tau lava lena lea o lo o feagai ma tatou o le malosi o le vevela. Ia, ae pei e tau talatuu mai alii pe a oo i le pogisa. Ioe, manaia se malulu lea sau le po a faafaigofie ai ni pulou lia afu alii Herb. A e oo mai loa foi i le taeao, ia, ua tuli foi ma le aasa o le la ai. Ioe, ua tatou tulata foi la i le faamanatuina o le tutoatasi o le atunuu, ae pei o le aso lea sa i ai se isi faamoemoe foi lea taamilosaga taitoafitu, lea na i ai le solo tele lea sa i ai le taeao analeila. Ioe, Herb, o analeila lea na sa taimua mai foi ia le faailipu mea masani lava, le faailipu o le alii malu o le Malo, sa agai mai foi lea le solo tele lenei agai mai o i le maota foi lea o le Faalapotopotoga o Tinei Mu, ia ma agai mai ai i matagi agalulumu i luma o le Maota o le Malo, ia, le maea foi lea o le faigalotu ma sisina ae i luga o le tagavai o le saolotoga o le tatou Malo, ona agai atu ai foi lea i le fale lea o le a le Pulega o le o Tagata Tafafao mai Fafo mo le amataina foi lea o latou polokalame, aua o nei, o nei Herb le afiafi lea faapea e amata ai ia le taamilosaga lea. Le la na matauina analeila, ia, sa i ai, sa i ai le savali, le savali lea analeila, ia au ia la a tausi ni o ai, ia i ai au mai Niu Sila, e le au mai Fiti, ia le foi e le au mai Ausetalia, ia e feoloolo foi ia au mai a tatou a ia i totonu o nuu o lo o mafai ona maua le avanoa e tauva ai i le ipu o lenei tausaga. O le taamilosaga lenei na amata i le 2014, o lona uiga ua tolu ai nei o tausaga Lagi. E manaia foi nai taamilosaga ia faapenei a Herb, aua o isi tatou tagata foi e le i maua foi ni avanoa e silasila foi i ai i latou o lo o filifilina tatou autele. Ia, o isi taamilosaga nei pei e maua ai nisi, a, e i ai le tomai i le taaloga lenei o le lakapi. Ia, lea la foi ua toe agai atu i le tournament lenei o le Tutoatasi. Ia, atonu foi o le a i ai nisi fou o le, e le gata foi lea mo le tatou Manu Samoa o le autele, ia, le tatou Manu Samoa laitiiti po o le taitoafitu. Ioe, e sao lau saunoaga, pei o le manaia lena o le tele o taitoafitu foi lele i le tatou atunuu e tilotilo ai ia ma saga uunai ai pea ia le lakapi i totonu o Samoa. Ia, pei o nisi la na o faamoemoe e tau fesootai ma le faailogaina o le Tutoatasi i lena vaiaso o muamua. A o lea sa ta tolaulaauina le polokalame o le Tutoatasi pe a o le lua aso talu ai Lagi. Lea sa e saunoaina ai, o le aso Faraile o se aso malolo, ma o le aso foi lea faaigoa o le aso faatau a le atunuu. Peitai ane e foliga o lea ua i ai nai faasaoga. Ioe, o anapo lea na faasalalau mai foi ia le faasilasilaga mai le ofisa o le po o le Matagaluega foi lea o le Ministry o le Commerce, Industry and Labour, po o le MCIL. Ia lea la ua faamanino mai o le aso Faraile lava ia, lea e tau o le shopping day foi lea. O le aso patino lea mo le aufaigaluega uma a le Malo po o public servants, a tusa la o latou tonu lava ia patino i ai le aso malolo lenei. Ia, a o isi la pei o faalapotopotoga, o kamupani po o a uma pisinisi, ia e leai o lo o i ai lava le avanoa e tatala ai, ia a o le faitalia lava o latou. Aua o lea o le a le le galulue ia le Malo i le aso lea, ia o lona uiga o le a tele o kamupani nei, ia aemaise foi ia vaega laiti, o le a tapunia foi latou ofisa. Ia ae pei o le shopping day, maumau pe ana tele ni ata tupe a. A tau loa le shopping day, ia e pei e fou foi lea ia tatou le mea lea o le shopping day ia. Ua pei o tatou pei na o le Aso Toonai lava ma le vaveao o le Aso Sa lea e fai ai le shopping a. Ia foi la lea lea ua tau mai. Ae shop ai meaai. Ioe. Lea ua taua mai nei le shopping day, ae e le iloa po o fea mai ai ia seleni e fai ai faatau. Ia, ae pei o le manaia foi ona e tilotilo i le tulaga foi lele o kamupani, e a tele foi aso malolo, ia atonu e ono i ai se afaina o auaunaga, ia aemaise o le totogiina o tagata faigaluega. Aua o lona uiga a e sau i te faigaluega i le aso lea, e leai se faamoemoe foi lele e alu atu sau faalua. Ia le saolele a oe Herb, a o le o le manaia foi o lenei faaiuga ua fai e le Malo, ua pei ua ua pei o se aso foi lea ua aloaia ai foi tatou tagata faigaluega foi le Malo. E moni lava o lea e i ai le aso foi lea e tau o le o le le Public Servants Commission Day, ia e pei e fou lava, e fou le aso nei, ia atonu ai ona o le aso Lulu le le Tutoatasi, aso Tofi le aso malolo. Ia, a o lea o le a toe foi uma mai faigaluega i le aso lava lea e tasi totoe a pei la lea ua laki atu ai la lau faigaluega a le Malo, ona pei lea ua faaiugafonoina e le Kapeneta, ia sili ia pe a faaauau atu ia aso malolo i le aso Faraile, ia ae faaigoa ia o le aso malolo o le public servants a. Ia atonu o se meaalofa foi lea a le Malo mo ana tagata faigaluega pe a? Ia atonu, ia atonu foi e i ai se taimi e maua ai se aso o le au public sectors a le aufaigaluega ia e pei e tatou a. Ia pe a tatou talitali ia le sisigafua o lea tausaga. Ia lena. Ioe, ae o le faataatiaga lena lea ua i ai, aua e pei o lea sa tele i latou e talatalanoa i ai ma look forward foi lele, ia aemaise lava o latou ia e galulue i kamupani. Ia, ae ou te iloa o lea lava e maua le saolotoga e toe tilotilo ai foi lele pe faaauau pea ona galulue, ia pe malolo. Ia, o lea lava o la e i ai le saolotoga i latou, a ia e faapena foi i ofisa foi ia o o o atunuu foi ia i fafo lea i totonu o le tatou atunuu, pei o Ofisa o High Komesina foi ia o atunuu i fafo, ia e le mailoa pe ono tatala pe o le a faaaloalogia foi e latou ia lea aso faapitoa. O nisi na o vaega o le tutoatasi o le tatou atunuu, ia, o le polokalame lava lena lea sa e tolaulauina, ia, masalo na pau la lea o le suiga lea ua i ai o le aso malolo lagi. Ioe, o le aso malolo la lea mo o tatou tagata faigaluega a le Malo. Ae o lea na ta talatalanoa nei i le vevela, e pei o le mataupu lava lea lea o lo o agai i ai talanoaga foi lele i lenei vaitau, o le malosi o le vevela lea e tele ina faatuputupulaia ai le suasami ma malofia ai tatou, ia, ma tele ai suiga o le tau. Ioe, e pei o le mataupu tuga lava, e le na o tatou, o le mataupu tuga lava lena i so o se atunuu o le lalolagi, ia, e matau foi i fonotaga foi ia taitai o Malo, e pei o le mataupu lava lenei e laualuga i le latou laulaufono a, o mea lava nei o suiga o le tau, suiga o le tau, ia o seleni e aumai fea, o faiga feagaiga foi ia i va o faalapotopotoga o lo o gafa foi lea ma fai o suesuega o vaega ia o suiga o le tau. Ia o ituaiga so o se vaega foi lele e agai i le suiga o le tau, ia pei o vaega ia lea ua faamuamua e so o se Malo. Lea la pei e i ai la le mataupu lea sa lua talatalanoa ai foi ananafi ma le tofa ia Apulu a Herb. Lea sa faapea sa fai ai o i le ofisa tutotonu foi lea o le SPREP i o i Vailima. Ioe, aua e pei o le faamoemoe lea lea o lo o faatupeina nei e le Malo o Iapani, ia faatasi ai foi lele ma, aua e pei o lea o lo o, o lea e tau fuafua e faatu se nofoaga foi lea i Samoa nei. Ia ma le vaega la lea a le SPREP e fai ai a latou aoaoga patino tonu la i mataupu nei o o suiga o le tau. E aoga tele mo tatou lau faasalalau, aemaise foi o fanau aoga. Ioe, e le, ua, e sao lelei aua a lelei foi le tatou avatuina o faasalalauga nei, ae pei o le taua o le, o le, o le, o le, o le, o le mataupu lea na fai, lea sa faatinoina ananafi o le SPREP, lea sa lua taea ananafi foi le lua faatalatalanoaga foi lea ma le tofa ia Apulu, o le tulaga lea o suesuega foi ia i suiga o le tau. Ia lea la ua masii mai nei o le tatou foi lea la a faatu ai. O ananafi la lea pei sa fai ai le mataia le mea lea o le SPREP, a o le foi la na maua le avanoa foi lea o le au faasalalau polokalame foi lea ma le afioga i le Palemia. Pei lea o lea sa toe faamanino mai foi e le afioga i le Palemia ia Tuilaepa Lupesoliai Dr. Sailele Malielegaoi, ia le tulaga la lea o lo o i ai la ia le mataupu nei, ia po o le sainigalima lea na faataunuuina i le aso ananafi. Ia ae e pe manaia le ta agai atu se i ta faalogologo ia ma faafofoga mai foi le mamalu o le au faafofoga i lenei polokalame i se saunoaga foi mai le Taitai o le Malo. O le fale tele lea e fausia e le Malo o Iapani i luga lava o le latou fesoasoani mo Malo o le Pasefika e agai mai i le faalapotopotoga lea o le SPREP. E se fale mo tulaga lava foi ia ofisa o latou e faapitoa mo mataupu tau fesuiaiga o le tau. Ia, ma e ao foi ona faafetaia ai ma le Malo o Iapani i lo latou talia o le faatalosaga lea a le SPREP ina ia faatino e latou ia le faamoemoe lea. E le natia, o la foi sa tele talosaga a isi Malo ma isi faalapotopotoga e fai atu i o latou atunuu ia le headquarter lea. Ia ae pei ua vavave gaoioiga foi a le SPREP. Ia lea la ua fai ai le iuga, masalo e le o toe umi ae amata. O lea ua faapea ua i ai ata o le fale ua uma ona tusia, ua sau foi le savali latou te silasila totoa i mo mea o ata o le fale i talafeagai, ae o se mataupu e manatua o mea ia e tau vaai ai Malo ia fau i o latou atunuu ia ofisa tetele nei ina ia toso mai ai le manuia o nei faalapotopotoga ia pau mai ia Samoa, ia sau ia Samoa le tele o faamanuiaga. E faafetai ai foi i le Malo o Iapani i lo latou agalelei. A o le ofisa, o le ofisa mo galuega faapitoa mo mea o fesuiaiga o le tau mo le Pasefika atoa. Vaega foi lenei o lo o agai mai e fia faatuina se latou falemai i totonu o le atunuu. Ia, e faaaoga ai ia mo mea o vai foi nei faalenatura. O le vaega lea, o latou foi o fomai, o lo o i ai latou falemai i Amerika. Ua aliali mai e matou talanoaga sa fai, e tele atunuu o lo o i ai le ituaiga falemai ia. A o le faavae la o latou galuega, e faatu le latou falemai, ona ofo mai lea o le tautua lea, e togafitia ai le kanesa, togafitia ai mai uma, mai faigata nei e tai pei mai nei le pisi. Tai pei o mo mea o diabetic, mai ia suka e faigata ona togafiti i isi atunuu. A o le latou vaai, e leai lava se mai e le mafai ona togafitia. E tetee tele latou i le mea o le manatu foi lele a e maua loa i le cancer ia ua ifi. O le latou taofi, e leai lava se mai e le mafai ona togafitia. E togafitia uma mai uma. Pau le eseesega, e lua ituaiga falemai ina ia silafia ai le latou mataupu. O le falemai e tai pei o tatou falemai. E na ona faaletonu lava o se mea i lou tino tui oe. Ia, a i ai foi se mea ua faaletonu, tipi ese. Faaletonu lou vae, ia, ia tipi ese aumai sou vaelaau. Sou vaelaau. Ia, a faaletonu lou fatu, ia ona vaai lea pe o alakoko, ia ona tipi atu lea o alakoko o lou vae avatu soosoo ai. Ia. Ia afai foi o le ake lea ua kanesa, ia ona tipi ese lea foi o le ake lakou afai foi o sina mea e te ola ai. Ia ona tuu atu lea o sina mea e te ola ai pe na o ni nai masega, a. Ae uma ane la ua e tigaina. A o togafitiga la a le aualii ia, e sau i tulaga foi o vai, e tai pei o tatou vai. O le eseesega o vai a le vaega lea, ua uma ona suesue uma, e iloa lelei lava e latou faasaienisi, e iloa lelei lava e latou mea aoga lea i lea vai ma lea vai ma lea vai, latou te iloa ai. O le vai lea e tape ai le, le a foi, le kanesa, o le vai lea e tape ai lou aisoo, e maua ai lou tino lapoa ma lou ma le suka. O le vai lea e a foi e te le mai fatu ai. Ia faatasi la e ogatasi la ma meaai. E ala ona o le tele o meaai ia e a foi e tatou te ai ai, ua leaga ua leai se aoga. E manatua foi la i totonu o le tino o le tagata, e i ai le mo mea o le ami, o mea lava ia na fai e le Atua lakou e tuu lava mo mea o le malosi i totonu o lou tino, e mafai ona ia faatautee atu, tape siama ia e aafia ai oe. Na ou faalogo e faapea e i ai le isi foi tusi o la e aumai e fai mai i le aso, e a pe a ma le 10,000 mo mea o seula foi lea o le tino, o cell po o seula o le tino e aafia ua kanesa. Ia, a tupu ae la mea na, ia, ae oso atu, o atu loa lea o mo mea o isi seula ia o le tino, o atu loa tape, ia ona e sao lea. A o seula la nei e tapeina siama ma faamai, ma ia siama ma isi seula e tupu mai mai, e tatau ona fafaga lelei ma faamalolosi. E faamoemoe la i meaai ia e a malolosi, o faigofie foi ona latou fai le latou galuega. O le faalavelave la o le tele o tatou meaai, ua tape i le mea lea o le faavela. E le ala foi lena e te vaai atu i isi tagata, e pei e ai maka meaai, ai maka fasipovi, ai maka mo mea o oka i'a, e le gata ina oka i'a, ae e oo i le mea o le falaina o mo mea o kapisi, e pei na ona toge atu ona toe aumai i fafo, o la lava e le i mamake. E mafua la le mea lena i le manatu foi lele ia i ai pea ni nai mea aoga e fafaga ai ia seula ia kau o lou tino. A o le meaai la e matua mautinoa, e matua manuia ai ia seula kau ia, o mea ia o a foi o mago, o apu, aua foi la e aumai o la e maka. E le o tapea e. E mea la na o lea e faaaoga lelei e fomai ia. E matua avatu lelei oe tuu i totonu o le latou falemai. Ia na inu lava lea o vai eseese nei, po o ni vai e tapena mai laulaau. Toe avatu lau meaai i le taeao, aoauli, afiafi. Ua avatu tonu lava i mea ia o le a faasaga e matua faamalosi ai lou tino, ia au seula kau leia. E na ia o e tape ia mai eseese ia. O le vaega la lea, ua tele mo mea o kanesa eseese ua ua foi ua tape e le aualii la ia i latou foi metotia. Matua foi e lua ituaiga falemai, lua ituaiga fomai. O fomai masani o le faaletonu mai o le mea tipi. Faaletonu mai lea mea ia te oe, afai e aumai au fualaau, o le faalavelave o fualaau na, e a inu atu loa fualaau, na pe ai lea o le mea lea maua mai le tiga, a la ua matua ifi ai ma lou ma le ake, a lea e taunuu uma atu i ai mea uma ona fai mama mai ai le iga. A o le falemai la lena mo, a o le falemai a le vaega lea, e latou te faaaogaina la mea ia faalenatura. O lona uiga o meaai, o mo mea o vailaau, o vai e gaosi mai, e gaosi mai laulaau ma mea eseese. O meaai uma, afai foi la e aumai ni fualaau, ia, e mo sina faataitaiga, a, ia, e a lima fualaau o le Panadol, ia, e te, e te, e te ono masoe ai pe a ono ae, ae inu faatasi. Ua e overdose, a, ae te le mafai ona e overdose i fualaau a le vaega, aua foi e gaosi mai i, i meaai, mo le sina faataitaiga. E i ai fualaau foi lele e faamalosi, tusa e e faamalosi ai au se ulakau. E a foi, e i ai le vaitamini C, ia o le vaitamini la lena, po o si tamai mea lea, ae pe 20 moli ia e kilia. Lea na, lea, lea na fau mai ai. E manatua lona uiga na, na tatau le moli na faamago lea, maua ai mai ai le pauta lena lea e, e fau mai ai mea ia. O le eseesega la lena o ituaiga fomai. O le tele lava la fomai lea ua tai pei o le vaega lea lea e omai, ua maua o latou faailoga i mea uma e lua. O lona uiga e, a o la ua fai le latou iuga, e sili atu ona omai e una'i ia togafiti i nai lo le fai o togafiti masani. Nai o le tatui ma. E tele la gasegase o kanesa ma sa faamatala mai i le latou i le latou presentation lea sa fai i le falemai. O le omai la o latou e faatu se latou falemai i inei. Lea la sa feoai solo nei i le 3 aso nei, o foi i Savaii. E amata ai le latou falemai i Samoa nei. A o le fesili la, o le a le mea ua omai ai? A la e toatele tagata i Amerika. O le tali, o le tele o latou, o latou mai, e omai mai Ausetalia ma Niu Sila. Ia ona o lea i Amerika e maua ai togafitiga ia. Ae mafua ona ua ua tele ina faasalalau foi lele le le maoae foi o gasegase ua latou togafitia. O le ala lea lea omai ai nei, e ono e omai e fai se latou falemai, ona omai ai lea o le au Niu Sila ia, e le tau tigaina e o mamao atu i Amerika. Omai lea i inei, o nei togafiti ai. Ona ono avea ai lea o Samoa foi lea e avea ma nofoaga tutotonu i le Pasefika, e omai uma i ai tagata e fia togafiti a latou kanesa ma isi faamai faigata e tai pei o le suka ma mea faapena, ma'i faapena. E lona lona uiga, o le a ai ai ma tatou faletalimalo. Aua e omai nonofo i faletalimalo ma o ma fai latou togafitiga i i. A o le mea matautia la, taua tele mo tatou, e le toe tau ave ai tatou e togafiti i fafo. I tulaga o falemai ia masani, togafiti ia masani. A lea la a togafiti loa i faalenatura i Samoa nei. A ma tau le, lona uiga e taugofie mo tatou. I lo le tau o i aua o le mea lea i ai nei, o le mai lava o lea kanesa, ia, talosaga e ave i Niu Sila, ave i Niu Sila, ave i Niu Sila. Ia matamamai ai lava le au ia fomai i Niu Sila. O le tulaga la lena o lea e i ai nei, e o taeao la le isi vaega, e faatoa o le aso le isi vaega, o lea sa feoai e vaai se fale e ono amata ai. Ia lea la e i ai nai tatou fale e lua ia lea sa vaavaai i ai foi lele, fale lea o le SLC. Ia ma le falemai foi lea o le medicine na i uta. Ia o lea la ou te tatalo ia fai se latou faaiuga ina ia maua ai foi lea atinae tele i Samoa e aoga mo tatou. Malo faafetai. O lona uiga o le a foliga mai o le a tele le tupe a le Malo o le a faasaoina mai ai mai gasegase ia auina i fafo. O le matua maoae o seleni a le Malo e faasao ai. Ae o le mea pito sili ona taua, o le mauagofie o tatou tagata ona maua togafiti nei, togafitiga i nei. Taugofie e le taugata e pei o le tau o i Niu Sila. Aua o le mea lena lea e tupu nei, o isi ua e pei e te lavea loa i le kanesa, aemaise kanesa ia o le susu, lea e tele ina lavea ai tina, kanesa o le prostate o tamatane, lea foi na maliu ai taua. Ia le, i le talavou a lena, lena foi tama, e sa Minisita. Ia, ae maliu ai i. E toatele lava tatou tagata lea e maliliu ai i le kanesa ia o kamatagi. Ia ma le kanesa o le toto, leukemia. Ia, o lea sa faamatala si tamaloa lea. E, na ma'i si ona afafine, leukemia. Na avatu i le falemai masani foi lele ae tau mai e le o toe umi. E aumai i togafiti ai, ua leva. Ia o le 3 ea vaiaso talu ai lea sa faaipoipo ai. Ia, aofia foi la ma isi e lavea i le prostate, aemaise la ua manatua foi o le mea lea o le kanesa o kamatagi, e leai se kamatagi e sao mai ai. Afai e te sao mai isi kanesa, ia e fesoki lava oe le tama lea, le kanesa lea ua o le tulaga foi lele ua atili toeaina, ia o le atili maua foi na oe. Ia, lelei, ae ou te masalo, ia, o le a talosia ia ia aua ne i toatele ni toeaiina foi ia e aafia ai i lea gasegase. E le le fai se mea toe popole ai, aua lea e ua a faatu i nei, a, ia e fai lea ua i ai le falemai e togafiti ai. Ia, ua lelei, faafetai i lau Afioga, o lea ua matauina lea o le a faapipii le masini lea e faamama ai le toto, faaaoga ai le laser. Ia, ae o le paga o lea e faatupu laia i luga le toatele o i latou aafia i le gasegase lenei o le fatugao. O le tulaga lena, e manatua foi, o le toatele lea i i, o la foi ua i ai masini i Savaii. E le faapea la e tasi se masini. Afai lava e faatupulaia, ua tatau foi la ona toe aumai nisi masini faaopoopo. E manatua foi le taimi na aumai ai, na tatou aveesea mai Niu Sila, ua alu ai le tatou 6 miliona ea pe na o le 4 ea pe na o le 6 ia ia gasegase ia na i ai i le taugata i le togafitiga i Niu Sila. O le ala foi la lena lea na ala ai ona e lavea loa i le mai lea, avatu loa oe i o, ia ona faigofie lea ona fai au sitiseni e te nofo ai i o, aua a e toe sau e te sau loa e oti. O le ala lena lea sa naunau ai foi, sa ou naunau ai ma se Minisita foi o le Falemai ia Mulitalo ma le Kapeneta i lena taimi, tatou o e saili le a foi ni masini e aumai e faatu ai lava le tatou falemai nei, ina ia togafitia ai ia tatou tagata. Ia lea ua oo i le 100. O lona uiga o le matua toatele lava o tatou tagata, o lona uiga e tupu pea, ae e le taugofie le mea o le matua taugata. E lelei pe a oo mai ua i ai ni tagata foi e aoaoina lelei e A foi o le mafuaaga lena o lea ua talu mai lena taimi, mai le taimi lenei ua lava tatou tagata aoaoina. Ia ae sa tau ave le nurse i fafo e train mai ai. Ia a lea ua ua o le mea lena e taua ai le mea lea o le fai o se mea. Aua a fai se mea ona e ona e poto ai lea, pe alu muamua sese, a o le fai atu i le lona lua ua sao. E tasi la lena mea, le mea lea e e le mea lea o le fai ma ave tatou mai e togafiti i fafo, a, ia ma atili popoto ai lava fomai la e i fafo aua la e avatu ma latou togafitia i taimi uma, taimi uma, taimi uma, a. Ia, ae faaletonu ai lava tatou. Lau Afioga, ia, o le isi mea lea ua tulai mai, e silafia foi o tausaga uma e fai le tatou fuataga, fuataga o ie, tausaga uma. Ae paga lea, e tiga ona fai ia fuataga nei, ae o lo o matauina lava o lo o penefiti ai ia atunuu i fafo, aemaise atunuu e i ai o tatou tagata. A o lea tatou te faaaoga ai le ie lea tatou te mananao aua, aua tatou te toe vaai i ai. E i ai se fua, e i ai se, ua i ai se tapu foi lea a le Malo Sa ina i ai ia le tapu na puipuia. fai, le tapu foi lea e lafo pea i faatino, a, aua tatou te faatuatuaiki, a, aua te faatuatuaiki, e alu alu lava suisui malie. Lea ua amata ona ou vaai atu o sau ia mea na, i nai faalavelave, e i ai ta faalavelave sa fai i tua, a, ia ua vaai atu pei ua amata ona sau i luga le mea. Aua foi lea ua alu alu lava, ia ua ova ma le 100 ia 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 numera tasi ia na lalaga talu ai. Ia le iloa pe oo atu i le isi i le isi foi faalelagapepe ua ova ma le 200. Ia talosia. Ioe, ae pau lava le mea ia talotalo ia ia sau ta te le i feoki. Ia, Tau atu ia i le matai Aufaga ma le matai Lepa ia Lupe Soliai, lea ua maea lana taumafaiga mulimuli mo lona fasitepu e agai atu ai i le fusi lea o le lalolagi. Le a se tulaga o i ai le tapuaiga foi lele i le itumalo i le po na sa fusu ai Lupe Soliai? O le mea lena lea na manuia le tama o le leo o le tapuaiga. E aua foi o mea faapenei, e i ai le upu foi lele, e le sili le ta'i i lo le tapuai. Lo le tapuai. Ae i le taaloga ia, i lau vaai i ai, e fai lava sina le matua tau faigata, ona o le tagata lea na lea na fusu ma Soliai, e 35 ana fusuaga. A 35 na, 30, 32 lea na malo ai. E lau e matua lava le ia o Soliai pe na 18 ea ia. E fua i ona tausaga. Ioe, e le faatoa 18 ia ia ana fusuaga. Ia, lea e tuu i oti ma. Ioe. Lea faatoa malo nei ai i le taaloga lea. O le mea foi la lena e ua lelei ai le mea lea, ua iloa ai le mea e tatau ona fai. Aua e te faalagolago tele i lau tuioti, aua a e faalagolago tele i lau tuioti, ua amata foi ona e augata e te alu e collect. A o le matua fita o si tama lea na lafusu. Oi, oi. Ia, le Manu Samoa, ia, lea e talosia ia le latou faamoemoe foi lele i le sailiga ia o au ia e agai i le Olympic. E omai. Ia, e o lea faapea po o taeao e taunuu mai ai. Ia. Lea le faamoemoe e fai se faaafe foi o le Kapeneta. Ia, ona tapena loa lea e mo le isi 3 vaiaso mo le o le tournament la lea e saili ai se tatou auala i le Olympic. E i ai lava lou talitonuga tatou te sao. Afai e toe taaalo i le taalo lea na taalo ai i le I Pale. I Pale. E sao tatou. O le mataupu foi la lena o la ua malalamua i mafaufauga o tama. Ia, saunoa ia le lua, e le lua va foi i malau si au uo lea o le kapiteni o le Manu Samoa ia Faalamiga, ua toe fiafia la ia Faalamiga i le taimi ia. Ioe, aua o le mea alii a e le mamafa i ai, a, o le uiga lena o tatou. A, pei e a foi, a mamafa loa au upu, ua lelei le tagata. Ae a mama au upu, a, ia pei ua tau faaletonu. E faataga la matou taeao le taliga o le Manu Samoa. I fea? I le faaafe o le Manu Samoa. Ia o le a le mea o le a tou oko ai fua, e le se tou aoga i. Lena ua outou faafofoga mai i le saunoaga manino a le Afioga i le Palemia, le Afioga ia Tuilaepa Lupesoliai Doctor Sailele Malielegaoi, e le gata i le faamaninoina mai o le tulaga lea na tulai mai ananafi i le SPREP, i le, i le, i le, i le sainigalima lea, ia e faapea foi nisi o mataupu na laga i le faatalatalanoaga i lenei aso. Ia o lo o e faafogafoga mai i le tautua a le Samoa Famo, o le polokalame o lavasiga o le aso o le a toe taliu mai pe a maea faasalalauga faapisinisi. Tole, sa oa ua tele le suiga o Samoa. Ua laki o le update o au aikia. Oso la le sipi, o lau tama e ona scaling lea na change ai Samoa. Leaga o aso ia, na faasavili oloa. Mafua lau tala e tago e tala le fagupia, e puga mai luga loa, aisea, too much bubbles. A ua vaai la i le taimi nei, just bubbles. Common sense lava mea na, e aafia ai le taste o le pia. A e vaai la i le taula, e kava uma lava matou loli, mea na tau o le faascientific. No, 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 that's we call a formulations. Leaga a lelei le formulations, e te tofu atu, 100%. Start from the bottle, now we're here. O lau tama, ka galuega na ia soi i Savaii. Na le fua i luga paopao, ki vivo loa. New generation a la oe. O le matou vaitaimi, e aau i Tutuila, toe aau mai. Vai vai la le suiga lea ua i ai nei, lea ua faaaoga sipou. Using the plane e aumai le oloa i Niu Sila ma Ausetalia. A o faamanuiaga i Samoa stays in. E fia la faiga fale palota a tatou itumalo le. E lua gauta, lua gauta. Le o maua ni komiti palota. O le ofisa lenei o fuainumera faamauina. Oi, o le faamaumau. Lea foi ua tapena tusigaigoa ia Novema o lenei tausaga. O le tusigaigoa e faitauina ai tagata uma ma tusia faamatalaga e pei o le tausaga, alii pe tamaitai, faaipoipoga, aoaoga, galuega, fale apitaga, auaunaga e pei o le vai, ma isi faamatalaga taua mo le faaleleia atili o atinae o le tatou Malo. Ae a ia pepe ma tagata e i ai manaoga faapitoa? O le Tulafono o le Ofisa Fuainumera 2015 e faamalosia, tusia ma faitau uma tagata uma. Tusigaigoa o Tagata ma Fale 2016. Toe faatalofa atu lavasiga o le aso ma le tautua a le Samoa Famo 93.7 tuusao atu mai Samoa na faasalalauga i le toe taliu mai ai ua maea nisi na o faasalalauga faapisinisi o tautua ua mafai ai le tatou mafutaga i lenei afiafi ma afiafi taitasi. Ae o lea ua maea afea e le saunoaga a le Afioga i le Alii Palemia Lagi ia le tulaga na i ai le fusuaga a Laauli Lupesoliai, ia faatasi ai la ma le mataupu lea na e saunoaina nei ae le i agai i le malologa, le sainigalima lea sa i ai mo le mataupu lava lenei o suiga o le tau. O nisi vaega o le talanoaga sa agai i le itu tau i le soifua maloloina, ma e manaia la se tasi lenei o auaunaga fou le tau agaigai mai le falemai foi lea e taua pei o se falemai faalenatura. Ioe Herb, e fou foi i lata faalogo ia le falemai lenei ae pau, e pei e taua foi le tulai mai o lenei auaunaga, ona o lea a faalogologo atu foi le saunoaga a le Afioga i le Palemia, o lea sa, o lea e i ai le talitonuga o i latou nei lea e agai mai e faatu le falemai lenei i Samoa, e mafai ona togafitia uma so o se gasegase, aemaise lava gasegase ia lea pei e aafia loa se tagata pei e pau lava ia le tulaga foi lea o le faatalitali maliu se i tulou lava, pei la o le kanesa, o le gasegase lea o le suka. Ia lea e manino mai i i, o le falemai a o tagata nei o tagata mai Amerika, le Malo tele o Amerika. Lea la ua agai mai nei e faatu le falemai nei, lea taua o le falemai faanatura. O lona uiga e pei e foliga mai na o e faaaoga e tau le agai la latou i togafitiga foi nei o fualaau a, mea ia lea faaaoga e saienisi ma faapena. E pei e matele le latou itu i le vaega ia o le taumafa la lea pei le tau, ia taumafa taumatamata o o laulaau foi lea faanatura, ia lea pei ua masani ai tatou alii herb faiga o tatou vai foi ia o vai pala, o a uma vai e faainu ai tatou alo ma fanau. Lea la pei e agai mai ai ia le kamupani fou lenei, manaia lava, e le gata o le o le a faasaoina ai foi le seleni o le atunuu i le toe auina atu foi lea o gasegase i fafo pe afai o le tulaga lea e i ai. Ia, a o le tulaga lea o lē mafai ona togafitia ia gasegase nei i nei ituaiga gasegase nei e i ai le suka, ia o le kanesa. Tele tele le faamai lenei po o le gasegase nei i totonu o le tatou atunuu. Pei o faamai le pipisi lea e matua maualuga le fuainumera. Ia, o le talanoaga i fualaau, manatua foi ua tele faasalalauga e sau i mea nei o fualaau foi lele, ia, ae pei o lea ua sili ai le toatele le toe foi e faaaoga le natura. Ia, aua e pei e manatua foi Lagi pei e foliga mai o le natura lea e fausia mai ai fualaau nei ia ma le mau suesuega a saienitisi. Ioe, e toe foi ai i le i laulaau e malie lau saunoaga Herb. Mataulia foi sa i ai le vaitaimi na fai mai foi lea le faalauiloa a le Matagaluega Soifua Maloloina, e inu ia uma au fualaau ia mai, a faapea e 7 aso e aumai e inu ia uma, a lea e faalogologo atu nei, o le tele o fualaau foi e te taumafaina pe inuina, ia o le tele foi lena o le aafiaga foi lea o se i tulou foi lea o tutino i totonu o le tagata. Ia vai, ua pei lava o le fomai ia le Afioga i le Palemia. O le tele o fualaau e afaina ai ia le fatugao se i tulou, e afaina ai ia le ake se i tulou. Ia a lea e mafuli lava ia le fofoa a le kamupani lenei lea e agai mai i Amerika i le i mea nei o laulaau, e le gata o laulaau o mea faanatura. Ia o le taumafa herbs e vaai o lea e manino mai i a tele lava le ai o fualaau aina foi ia taumatamata. Ia e le afaina tele oe i ituaiga gasegase nei ia. E manaia foi la le tautua lenei. Ia o lea la e faapea o lea ua e lua lea na asiasi atu i Savaii ma i inei. E tausaili ai la se nofoaga tutotonu foi lea e mafai ona fausia ai pe faatuina ai lea tautua. E o le isi itu lea na laga mai foi e le Afioga i le Palemia, ona o le o i latou e mai Amerika, o le fesili taua lea na ia fesiliga, pe aisea ua omai nei i Samoa. Ia lea e matau atu, o le toatele o patients foi ia po o i latou foi ia e agai atu i le falemai lenei, ia o tagata mai Niu Sila ma Ausetalia. Ia le iloa po o filogia atu ai ma nisi foi o le tatou atunuu o lo o aumau ai Niu Sila ma Ausetalia. A lea la ua faatu, o lea o le a faatu i nei se tasi o lala o lenei company. Ia o lea la la agai mai nei, e le gata la i le agai mai nei foi lea i mo togafitiga, ia o le seleni lea o le a masaa mai totonu o le tatou atunuu, alii Herb. Manaia ia o le fuafuaga Lagi e 100% i lou mafaufau. Ia manatua la oe o vailaau e gaosi. Ia ma e atonu e i ai sina taugata foi lele. Ia o le natura. Ia o le natura o le natura. Talosia ia la ia taugata atu le falemai foi lele le ua masani ai tatou. Nai lo le falemai faalenatura. O isi, e isi mataupu ia sa laga foi le le Afioga i le Palemia, tai pei la o le fuataga. Ia lea ua uma ona saunoa i le fusuaga foi lea a Paka, lea ua manumalo ai. Ia ma le tulaga la lea o le agai atu foi lea o le tatou au manu Samoa e saili sona avanoa i le isi 3 vaiaso i le a foi nei, i le Olympeka. O nisi la vaega taua ia lea na laga, aemaise lava la le tulaga lea o le fuataga lea ou te faalogologo atu foi lea faapea sa i ai le tapu i i a. Ona lea na fesiligia foi le tusitala i le tapu lea faapea o le aveina o ia i fafo, ia lea ua manino mai o lea sa i ai le tapu ia, a lea pei e le o agai tele latou e faatino lea tulaga. I, o le faiga lea o tatou e, o mea masani lava, e i ai le Tulafono, ia a le toe fesilisili atu, ia faatoa tau teitei mai lagi. Ioe, o le tulaga masani lena e le gata i Matagaluega, ia o Faalapotopotoga, seiloga e mu loa le lima foi lea se mea faatoa kapakapa loa lea le kopi o le Tulafono foi lea ma taiala e mulimulitaia ai. Ia, e sue atu ua leva, ia ae pei o lea faatoa fou foi lele le silafia e le atunuu, ia ae leai o le Tulafono ua leva. Ia o lea taua o le o lea o le a fai le faaafe a le Malo foi lea pe a taunuu mai le au, o taeao la lea e taunuu mai ai le au, ia o se faaaloalo maualuga foi lea e tali atu ai foi le tautiga o alo ma fanau sa ave fua mo Samoa i le i lea taamilosaga foi lea le taitoafitu i faava o Malo. Ae pei o lea ua tuufesilisili nei le toatele i le faatei lea na sau ai tatou mai Falani. Taunuu atu loa lea i le vae mulimuli. Ia, a o lea la ou te tau faalogologo atu, ua amata ona fesilisili pe faamata e ono laki tatou i le qualifying round lea mo le Olympika. Ia, a o lea e lototele le afioga i le Palemia. Ia, ioe, lototele lava ia le Palemia, ua ia mataulia foi ia oe Herb, ia e le, e le la, e le la umi se aso, e le tumuia foi se aso, e pei la o le tulaga foi lea, ia, a fai fai ma malolo. E sao ai ia Tuilaepa, a malosi le tatou tapuai ma le tatou faatuatua, ia, e toe vaai atu foi e le gata i le lealema o le ipu lea na sau mai pale, ia a o le tulaga ma atonu e maua se tatou avanoa i Olympika. Tele talanoaga. E fai faavaitaimi, ia. Ioe, e fai atu e tele talanoaga na i ai, ia atonu a sao le taitoafitu i le Olympika, ai o se pine auro muamua lea a Samoa. Ae a, Herb, a sao le Olympika, ua pei o i e gata ai ia taamilosaga po o tauvaga foi ia faava-o-Malo i mea nei o taaloga, o le Olympika, ia e moi lava o taaloga foi ia o Malo tuufaatasi, ae pei o le Olympika ia le tini, ia le tini autū o le o nei mea o taaloga. O e le o Peloge lagi lea na taulalata i le pine apa mea Olympika. I le Olympika, ioe. Ia o le au siisii, o le au siisii lava lea pei e, e pei o le au siisii lava ma le au fusu a, lea pei e tele lava na agai i luga foi lea, ae pei lava, o isi taimi foi e pei a latalata atu lava ia toe mei mai tua. You know, e, mo mea foi faapea e pei e oso faavaitaimi ia. Ia pei la o le mea lea na tulai mai nei i le tatou taitoafitu. Le oso lea na oso ai nei i Falani i pale. A e le matua o se tulaga mataina tele le tulaga na ia o atu loa i le vae mulimuli, ia ua toe tutu mai tua, ia pei la le e tele e sao ai la ia faamatalaga foi ia tagata sa fai tua, e pei e oso faavaitaimi le mea, pei e oso faamai foi lele a oso a ua oso a. Ua ou faalogologo mai i le isi lavasiga na e saunoa ai o lea o le a omai tatou ma le ipu lea i Falani, ia ae te i ua sao lau Masalo po o se valoaga pe po o le a, ioe, ia ae na o talanoaga malie foi lele. O lavasiga o le aso, Lagi, ia o lo o taatia se isi ta mataupu. Ioe Herb, o lo o i ai le ta mataupu lea, o le aso lea sa fai ai foi le faatalatalanoaga masani foi lea a le Matagaluega o Leoleo, ia ma vasega o Tusitala i mataupu foi ia e tulai mai i le totonu foi o le vaiaso, aua o fonotaga nei a le Matagaluega ma Tusitala e fai Aso Tofi uma, ia, o mataupu uma la e tutupu mai le Aso Tofi o le isi vaiaso e tau i le Aso Tofi o le isi vaiaso, ia o mataupu la na e afea uma i le faatalatalanoaga lenei. A lea sa auai atu i lea faatalatalanoaga ia le tamaitai Tusitala ia Aiga Tofilau. E manaia la ta faalogologo, ia faafofoga mai foi ia lau faafofoga foi lea i se tulaga na i ai lea faatalatalanoaga Herb. Ia mo le silafia o le tatou fonotaga e amata mai le piriota lea i le aso 16, ia seia oo atu i le aso 22 masina 5 2016. E 105 mataupu sa faaulu ai tagi ia ma faaauau ai le galuega a le Matagaluega, faia o suesuega ia ma faia moliaga. Ae 126 mataupu, ia lea sa fai ai le galuega fesoasoani leoleo, ia tuufaatasi 231 mataupu i totonu o le piriota lea. I le piriota lava lea e pei ona faailoa atu, ia e lua a tatou maliu. O le maliu muamua, ia, o le Aso Faraile 20, masina 5, i le 10:50 i le taeao, sa logoina ai le tatou Matagaluega e le Matagaluega o le Soifua Maloloina, ia, o lo o i ai se maliu, ma o se alii 42 tausaga, ia, sa pau ane i se pou sa fai lana galuega, ia, e taunuu atu i le falemai o lo o soifua pea, peitai ane mulimuli ane, ia, ua maliu. O lo o faaauau suesuega a le Matagaluega, faatali lona taotoga faapitoa e faamautinoa ai ia le tulaga o le maliu. O le tatou maliu lona lua, Aso Toonai 21, masina 5, 2016, 10:35 i le taeao, ia, na oo mai ai se alii e 48 tausaga ma logoina le tatou ofisa, ia, o i ai se taulelea 19 tausaga ua maliu, ia, ma ua masalomia sa pule lona soifua. Ia, o le taimi nei la o lo o faatali foi lona taotoga faaletulafono, post mortem, ia e iloa ai le faamaoniaga, ia, o lona maliu. E tolu mataupu ua faamauina mo le tulaga o feusuaiga fai faamalosi. Ia, o le mataupu muamua, aso 18, aso Lulu, i le itula e 1:50 i le aoauli, ia na oo mai ai se tamaitai 18 tausaga, ia, ma faaulu se tagi e faasaga i le toalua o lona uso. O lea ua masalomia o lana brother-in-law, 36 tausaga, ia, i le faia o se feusuaiga fai faamalosi ia te ia i le aso muamua, masina muamua 2016. Le la ua sauni le le ua molia, ia, tulai i le Faamasinoga i le aso 27, masina 5, taeao lea, e tali lona moliaga. Mo le silafia o le mataupu lea, lea foi ua molia faatasi ai ma le toalua o lea ua molia, pati le offence. E tulai faatasi ai foi la, lona uiga o lona uso moni ia, ia ma lona ma le toalua lona uso, lea ua aafia ma masalomia i le faatinoina o le soligatulafono. Ia, o le mataupu e lua, ia o le faiaiga foi faamalosi, ia, aso Lulu foi, 18 masina 5, 2016 le itula e 8 i le afiafi, sa oo mai ai se tamaitai 15 tausaga. Faaulu se tagi faasaga i le lona tama stepfather, o lona tama faaletulafono, ia, faapea, ia, ua fai se faigaaiga faamalosi mai ia Aokuso le 2015, mataupu lea o le tausaga ua mavae. O lo o ua taofia nei le vaavaaiga a leoleo lea ua masalomia o se tama e 26 tausaga. Ma ua sauni e tulai i luma o le Faamasinoga i le aso 6, masina 6, 2016, tali lona moliaga. O le mataupu mulimuli, ia, o le faiaiga ma se tamaitiiti i lalo ifo o le 12 tausaga. Aso Faraile 20, masina 5, ia, i le itula e 8:46, na oo mai ai se tinā e 28 tausaga, ia, ma faaulu se tagi, ia, e faasaga i se taulealea 27 tausaga, ia, i lona faia o se faigaaiga fai faamalosi, ia, i lana tama teine e 4 tausaga. O lenei mataupu sa tulai mai lava i le Aso Faraile lea 20 masina 5 2016, ma ua sauni le ua masalomia e tulai i le Faamasinoga i le aso 6 masina 6 2016. Ia, pau ia o mataupu ogaoga, mataupu tuga ua faailoa mai, ia, aua foi le silafia lautele i le tatou vasega o Tusitala. Ia, masalo o lea o le a amata le tatou fesili, ae faamolemole fesili mai i tatou mataupu ia ua faailoa atu, e leai ma se isi na valaau mai e saili atu se mea e finagalo ai. Faafetai tele lava le lagolago mai i le galuega fita a le tatou Matagaluega. O le mataupu lea se faamanino mai ia, aso 18 masina nei, lea mataupu muamua o feusuaiga. Ia. Te 18 tausaga. Ia. O le a la le, a o le a le mea lea e fai i le aso muamua, masina muamua 2016? O le aso lena na tupu mai, a o lea faatoa lipoti mai. O le aso lena na tupu mai, na tupu ai le solitulafono. O i ina na amata ai. Aso muamua Ianuari a? Aso muamua Ianuari, mataupu lea. Ai se mafuaaga foi lea ua le vaai atu o lea lea faatoa aumai lipoti. O le faafitauli lea e tulai mai, le mea lea foi lele o le fefe, aemaise tulaga foi lele ua leva ona tupu faafitauli, a ua faatoa maua le avanoa e omai e lipoti i leoleo. Ia aua o lea ua tatou vaaiina a tupu le mea lea i le aso muamua, a o lea faatoa logo le Matagaluega, a o lea o le a uma le tausaga. A, mea foi lele o la e nonofo ma le fefe, taimi la lea e sola ese ai ma le aiga, taimi loa la lena lea e mafai loa ona, e tupu, e faigata ia tatou matua, o nai tamaiti ia e laiti. Ia mo le silafia o mataupu uma ia lea e faailoa i luma o le Faamasinoga. Pau lava le tulaga o le tapenaga a le Matagaluega ua na o tausaga, ia ma aso ma taimi na lipotia mai, ia a o le iloiloga, ia maua lo outou avanoa e tou te faafofoga lelei ai, ia pe faapefea ona faatino ia le tulaga o soligatulafono. Ia, Herb, lena ua saunoa ia le sooupu foi Matagaluega o Leoleo, ia le afioga ia Maoto Alii Kaioneta Kaio, e tusa ai foi ma mataupu sa afea le latou ofisa. A lea matau atu, e pei e le alu i lalo le fuainumera o mataupu foi ia e faatoai atu i le Matagaluega, ae pei e agai i luga, aua o lea e fua atu e 231 mataupu o lenei vaiaso, 105 mataupu foi ia e le na suesue ia ma fai ai moliaga, ae 127 ia mataupu foi ia ma moomia ai le fesoasoani a le Matagaluega a Herb. Ioe, saolele lau saunoaga Lagi e matautia ia mataupu ia ua faafofoga i ai le atunuu ma ua ta faalogologo foi i ai. O mataupu ia na laga mea nei, o le faiaiga faamalosi ia, e faanoanoa foi lele ona o lea pei ua toe faatupulaia mai, a o le mataupu nei, sa i ai ia nai tausaga foi lea e le misi, e le misi lava se vai, i se vaiaso ia po o se masina foi, ma se mataupu e ripoti atu i le Matagaluega. Ona alu alu ai lea, na tea lava lea ua muta. Sa i ai la le vaitaimi ou te manatua sa laga e se tasi o matou faatalatalanoaga foi ma le Matagaluega ma Tusitala, na saunoa ai la ia le sooupu, le afioga ia Sua, ua pei ua masele atu ia le tulaga lea ua le toe tulai mai mataupu la nei foi ia e aafia ai la le faigaaiga faamalosi o faaaogalima mataga. Ia lea pei e matau atu i le vaiaso nei, e tolu lava mataupu ia e tulai mai i le vaiaso e tasi, a o mataupu, isi mataupu ia e foliga mai o mataupu na tulai mai le tausaga ua tuanai. Ia lea pei faatoa logo le Matagaluega po o le Ofisa o Leoleo a. Ia lea la e pei la o le mataupu la lea lea tulai mai ia Aokuso o le tausaga ua tuanai, i le va foi lea o se teine itiiti ia ma sona tamā faaletulafono po o le stepfather. Ia o le isi mataupu lea e tulai mai o le mataupu fou la lea ia na tupu i le Aso Faraile, o le mataupu lea i le alii 27 tausaga, ia lea na faia se faigaaiga faamalosi ma le ma se teine itiiti 4 tausaga, ia afua atu i le 4 tausaga pei e lavea lava i le category foi lele o mo alualu toto po o nai tamaiti laiti foi ia Ali Herb. Ioe. A o le mataupu la lea e tulai mai muamua, ia lea la o se lea e aafia ai se auso. O le mataupu la lenei o le O le moliaga la lea na fai e le e se tamaitai faasaga i le toalua o lona uso, ia toe tuu atu ai ma le tagi faasaga i lona uso, lea e taua o le moliaga o le party to the offence. O lona uiga, ou te ofo au ia lenei uso pe afai na e sao lenei moliaga o le auai i le faiga o lenei soligatulafono alii Herb. Ioe. Ae pei e o lea ua o se lagona foi lele masalo na e malamalama foi ai le atunuu faapena foi lau susuga Lagi pe a talanoa ia ituaiga mataupu. Ae lau matau ia ma le tatou galuega faatino e lagona foi le tulaga foi lele o pei e meia pe a faatasitasi aiga i afiafi ma le ma le faasalalau atu o ituaiga mataupu na aemaise lava pe afai e aafia ai ia le va lea o o matua ma fanau po o le va foi lea i le tuagane ma le tuafafine. O vaega faapena pe faamata e le ono toe silasila i ai tatou ia faagaioi pea le Tulafono ma ave i le faasalaga talafeagai, a o le faasalalau atonu ua atili ai latou pe a, ia aemaise lava la ituaiga lagona faapena, e ese le ituaiga lagona e oo i ai le mafaufau pe a faalogologo i ituaiga mataupu nei. Ia mataulia foi Herb, o mataupu nei e aafia ai mea nei o faiga o feusuaiga faamalosi faapea, so o se mataupu lava foi tau feusuaiga, pei pei se mataupu lea sa tapu i le tatou, e tapu lava le mataupu lenei a o se tasi lenei mataupu e le mafai ona talanoaina. A tupu se mea pei e nana a, e salu i lalo o le fale ia se mataupu a. Ia peitai, atonu ua avea le tulai mai o nisi foi o faalapotopotoga mo se faataitaiga pei la o le o le o le faalapotopotoga potoga lenei o le toomaga, ia aemaise foi le malosi o le uunai mai o le Tulafono ma le Faamasinoga, e pei lea sa i ai se taimi foi lele na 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 alu alu lava le toe tulai mai e moni lava sa tupu ae pei e taitasi lava, seasea sosoo mai le mataupu. O le isi vaega foi la lea Herb, i le i le lea ua i ai le le mea foi lea na tulai mai i le Faamasinoga, lea sa faavaeina mai e le Faamasinoga aemaise lava le Afioga i le Faamasino ia Vui ia Clarence Nelson. O le faia lea foi lele o le resitala o suafa o i latou nei e aafia i mataupu nei. Mo se faataitaiga la, o le, o le, o le brother in law, po o le toalua o le uso o le tamaitai lea. Ia, e uma nei la ia ituaiga mataupu nei, pe a uma ona iloilo, ia ua matua matilatila le lesitalaina o lona suafa i le api la lenei. O lona uiga o so o se taimi lava foi lele, aua lea ua ua tatou o uma faatekonolosi i vaitaimi nei. O taimi uma la e ta ai le, le, le suafa o, mo se faataitaiga ia o, o, o Pika, a faapea la o Peter le, le suafa o le alii lea. O taimi uma la e ta ai le suafa o Peter i totonu o le computer, e oso uma mai lava Peter. Ia e oso mai lava le Peter lea ia e, e tu mai e autafa ia le soligatulafono lenei ia. O le isi tulaga foi lea, Herb, e, i le mea lea na e taua foi lea le tatou galuega faatusitala, e manino ia o le, tu, o le tulaga o le faamasinoga i, i le faalauiloaina o, tu, o ituaiga solitulafono lenei. Pei la o le, o le mea la o le tulafono, o le vaega lea o le tenetisi lea e 4 tausaga, a. Lea la e 4 tausaga lea, 27 tausaga o le alii lea aafia, e matua tapu lava e le faamasinoga ona faalauiloa suafa uma la o i laua uma ia. E ui lava e, e, e laki atu ai la ma le alii lea, ona o so o se taimi lava foi lele a faapea e faasalalau e, e tatou o le suafa le alii lea, faigofie lava ona ona fesootai pe link foi lea na i o le, o, o le kiliniki la lea lea na tupu ai. E toe foi lava le mea ona iloa ai lea o se tenetiti la lenei lea na tupu ai le tula ia le, le faafitauli lenei. O lo o manino foi la le Tulafono o le Faamasinoga i le tatou galuega. E le soona, aemaise mataupu nei faapenei, a faapea la o le mataupu lea muamua o le, o le, o le, o le uso ma le uso, ia a fua la faapea tausaga e tuu mai i luga, ia ona sau loa lea o le, o le, o le lea e ta'u e faa-Peretania o le, o le suppression order, e taofia ai le faasalalauina o suafa o le, o le na aafia. O le tele lava lena o faaiuga a le Faamasinoga e taofia le suafa o le o lo o aafia, ia ae le taofia ai la le suafa o le na faia le solitulafono. A o mataupu la ia o i latou lea e aafia foi lea le e laiti tausaga le under age i totonu o le Tulafono, ia e matua sa taputapu la ona afai la mo se faataitaiga a ua alu la e fai sa'u sa'u story foi lea i le tulaga lea, ia ona ou sau loa lea faa general le story foi lea, ae e le taea pe taua suafa o i laua uma ia ua aafia. A o ituaiga mataupu nei foi lele ou te masalosalo o le vaiaso lea na matou talanoa ai ma le Peresetene o le o le Toomaga. O se tasi o mataupu ia i i, o mataupu na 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 sulu atu i i le siosiomaga, oi le toomaga, le mataupu la lea i le tenetiti lea a 10 le na tupu i le tausaga ua tuanai. ia Aukuso. Ia o isi mea o le nana, e lua le, o le fefe foi le matau i tulai mai se isi pe faaolima i ai le na faia lenei faalavelave. Ia o le tulaga foi lea o le pride o tatou alii Herb. Musu tele a musu e faalaulofo le pei e ma foi lele maasiasi e tau faatauleagaina le suafa po o le igoa o le aiga po o ai lava na aafia i ituaiga mataupu lenei. Ae lea e te'i foi lea e te, o le matuai ou faateia i le mea lea ona o lea e tolu mataupu sosoo i le vaiaso lenei. E ui lava o le isi mataupu lea na tulai mai i le tausaga ua mavae. Ia lea foi e taua mai le lipoti, o se tasi o mea nei e sa taulamua pe lalamua ai Samoa ma maualuga ai le fuainumera o tagata Samoa sa maliliu ai foi lea, o le mea lea o le pule i le soifua. Ia a lea foi la ua toe tulai mai se tamaitiiti ia 19 tausaga, ia a lea la e tuu mai i o le masalomia, o lo o masalomia o le pule i le soifua lea na mafua ai le maliu. Ia o faalavelave la nei faapenei faatoa maua la le saoga po o le moni o le pe sao na pule le soifua pe a maea ia taotoga ia faatulafono po o le postmortem foi e masani ona fai i tagata maliliu a. Ia aua e pei ua le asa lava lipoti ia e sau nei ma tatou faalauiloa o lo o i ai lava ma le pule le ola. Ioe. Ia atonu lagi o lena ua manino lea vaega e le pei o le afea foi i le ta polokalame o Lavasiga lea talanoaga ona o manatu o le atunuu sa ou faalogo i ai ma o latou talatalanoa mai foi. Ia ona o le ituaiga lagona la lena e oo i ai foi lele pe a matamata i TV pe faalogologo foi i laau aemaise lava se auaiga ae atonu o lena e manino ma maioio ia lea vaega e pei ona e faamalamalama. Manino lava le Tulafono mo tatou lava ia tusitala i le tulaga lea. O se Tulafono lelei. Ia, ae atonu o lea ua ta faagasolo mai i le siui o lavasiga o lenei aso, sa faafofoga le atunuu i le saunoaga mai le Afioga i le Alii Palemia o afea ai le tatou falemai faalenatura lea e tau fuafua nei, o nisi o talanoaga tau taaloga ma nisi ia, o fuafuaga faapena foi ia le ripoti lea faatoa maea atu o le Matagaluega o Leoleo Lagi. Ioe. Ou te iloa pau ia mataupu lautogia mo le talaulau nei afiafi ia Herb. Ae pau o lea ia avea foi lenei avanoa e toe fia faatalofa atu ai i tatou paaga masani o lo o mafai ona faafofoga mai i lenei polokalame tuusao atu i Samoa, i latou o lo o maua mai i Niu Sila, o Ausetalia, Iapani, Kanata, Toga, Fiti, Saudi Arabia, ia le Federated States of Micronesia, o Take, Singapore, Siamani, ia no ma le Malo tele o Amerika, ia faapea Amerika Samoa, o Belgium, o Vanuatu, o Netherlands, ia o le Philippines, ma ia Sudan. So e foi mai i le Pasifika ia Niue, Trinidad and Tobago, ia ma le Atu Solomona. Faafetai, ia faamalo foi ma i le tou faafofoga mai i lenei polokalame. Taualuga lena o lavasiga o le aso mai le auaunaga a le Samoa Famo mai Samoa seia aulia foi le afiafi a taeao. Faasoifua ia. This broadcast is brought to you by our partners, Apia Concrete Products, the foundation of Samoa. Bluebird Lumber and Hardware, building and beyond for you. Federal Pacific Finance, serving Samoa's financial needs. Inalani's Catering, catering for any special occasion. Taula, the brew of Samoa. Samoa Property and Realtors, for quality and excellence in real estate.